Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin hamutuk ho Jezuita sira. Ita hakarak atu reflete hamutuk leitura sagrada sira iha domingu ba dala 27 tempu komún, iha domingu, dia 6 de outubro, tinan ida-ne'e nian, tinan 2007. Iha hanoin tolu ne'ebé mak ita buka atu haklean iha reflesaun ita-nian, reflesaun pesoál sira, hanesan tuirmai ne'e. Hanoin primeiru, ita hakarak konsentra ba buat ida bolu naran perseveransa no determinasaun pesoál. Katak iha ita-nia fiar hanesan ema sarani be fiar ba Jesus, buka atu iha perseveransa ida, buka atu iha determinasaun ida. Fiar ne'ebé mak loos, fiar ne'ebé mak moos ba Maromak ida ne'ebé mak loos iha Jesus, fó mai ita perseveransa. Perseveransa iha situasaun todan, perseveransa iha sofrimentu oioin be ita hasoru, perseveransa iha komplikasoens da vida. I perseveransa ida-ne'e lori ita atu iha determinasaun atu halo, atu hala'o moris iha situasaun ne'ebé mak maduru liután, iha situasaun ne'ebé mak luan liután. Ita sai ema ne'ebé ema da fé. Iha segundu pontu, ita hakarak mós konsentra ba asuntu ida bolu naran poder da palavra. Poder da palavra ou poder ksolok liafuan ita Na'i Maksoin nian. I poder da palavra ne'e fó mai ita kapasidade ida atu ita bele kontrola an. Ita ema hanesan ema dala barak, ita lakon tiha ita-nia kontrola. Ita lakon tiha ita-nia sensu umanu nian. Agora, iha reflesaun pesoál ne'ebé mak ita bele halo, bazeia ba leitura sira ne'ebé mak ita rona iha domingu ida-ne'e nian, fó mai ita momentu ida hanesan ne'e. Oinsá ita konsentra ita-nia moris, ita hatama ita-nia an ba leitura sagrada sira. Liuliu Evanjellu. Evanjellu fó mai ita kapasidade, fó mai ita vibrasaun, fó mai ita abertura ida atu ita iha duni gostu atu kontrola an. Terseiru pontu, ita bele mós haree katak iha leituras tolu domingu ida-ne'e nian, fó mai ita buat ida bolu naran mentalidade atu sai servidór i ao mesmo tempo atu sai ko-kriadór ho Na'i Maromak. Na'i Maromak halo tiha hotu ita, nia fó mai ita kapasidade atu kontrola an, ho nia liafuan santu sira. Halo ita atu iha abertura ida ne'ebé mak luan ba realidade moris nian, iha perseveransa, iha moris hanesan ema, i ita sai ao mesmo tempo servidór, ita sai ao mesmo tempo ko-kriadór ho Na'i Maromak. Na'i Maromak la servisu mesak. Na'i Maromak presiza nafatin ita-nia kolaborasaun hanesan ko-kriadór atu serví Na'i Maromak, liuhusi serví ita-nia maun-alin sira. Maluk doben sira, ita mós hatene katak fulan ida-ne'e, ita tama ona fulan Outubru, fulan Na'in Feto nian. Ita husu atu Na'in Feto reza mai ita, reza hamutuk ho ita, atu ita bele iha nafatin perseveransa da fé hanesan nia, atu ita iha nafatin kapasidade kontrola an hanesan Na'in Feto, i atu ita iha nafatin mentalidade sai servidór hanesan Na'in Feto, i sai ko-kriadór ho Na'i Maromak hanesan Na'in Feto. Ita husu grasa hirak ne'e. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.